So the common things that come in our mind when we talk about having healthy relationships is obviously love, which is very important कोई भी relationship में, kindness, compassion towards each other, respect for one another, and there are many things ये सब के साथ ही जो हम consideration में नहीं लेते, which we'll be discussing in this video. So keep watching. Now the first thing which I think is really important कोई भी relationship में is knowing your self-worth. Knowing your self-worth means that you know that you deserve to be in the relationship and you deserve the time, energy, attention and dedication that a relationship requires, and that you won't settle for anything less. But बहुत ज़्यादा time ये word self-worth को लोग गलत interpret कर लेते हैं, meaning कि उनको अलग ही सुप्योरिटी कॉम्प्लेक्स आ जाता है. व्हेन वी से वी वोंट सेटल फॉर एनीथिंग लेस डजंट मीन आप किसी की हैसियत या कोई भी गलत वे में उसको इंटरप्रेट करके लोगों को जज करें. बट टू अंडरस्टैंड दैट यू रिस्पेक्ट दैट पर्सन, बट यू ऑल्सो रिस्पेक्ट योर सेल्फ इनफ दैट यू थिंक दैट यू आर वर्दी एंड यू वोंट रिक्वायर एनी वन एल्स to complete you, but that person will just be an addition to brighten up your already enriched life. Real people will have real relationships and real relationships will have real problems. So most of the times we forget to have a realistic approach towards relationships, कोई भी relationship हो. Movies and literature have literally spoiled our brain and including mine कि हम बहुत ज़्यादा चीज़ें एक्सपेक्ट कर लेते हैं जो रियल लाइफ में इम्पॉसिबल है, एंड देन वी गेट अपसेट कि वो एक्सपेक्टेशंस पे खरे नहीं उतरे. एंड हम ये भी भूल जाते हैं कि बहुत ज़्यादा टाइम व्हेन कोई भी रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा टाइम के लिए रन कर रहा है, इट इज़ नॉट गोइंग टू बी ऑन अ कॉन्स्टेंट इमोशनल हाई, ऊपर नीचे होगा. व्हेन यू build a relationship, a new relationship with someone, you are basically inviting that person to set into your routine, and when that person gets set into the routine we think कि वो जो मस्ती थी या फिर वो जो अच्छे दिन थे पहले, it's fizzling out and it's probably not working, but we are just losing a sight of a realistic approach. So that is very important कोई भी relationship में. The third thing which I feel is important in any relationship is understanding the difference between a want and need in any relationship. So make sure कि आप जो भी relationship में हो या build करने वाले हो, it is your want and not your need. Because अगर कोई relationship आपकी need बन रही है, you're basically becoming codependent on that person and you can't function if that person is no more part of your life. So it kind of burdens the person जिनके साथ आप हो, and it perpetuates a codependent dichotomy which will eventually just cause you a miserable life ahead. अगर आप किसी के ऊपर इतने डिपेंडेंट हो जाते हो कि अगर वो इंसान जाने के बाद यू डोंट नो हाउ टू फंक्शन, मेक श्योर दैट यू आर ओके बाय योर सेल्फ एंड दैट यू डोंट नीड समवन टू बी अ पार्ट ऑफ योर लाइफ, बट दैट person who is coming into your life is only an addition, a beautiful wonderful addition to your beautiful wonderful perfect complete life. So this is a very tricky thing to explain and to apply in real life as well. Respect is very important in any relationship, but to respect खुद के boundaries, to set खुद के boundaries and to respect किसी और के boundaries is also very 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 important. How do I explain this? Suppose you only pick up your phone during certain times in a day, or you speak to someone only during lunch breaks, or you don't speak to someone after a given point of time in the day to maintain your own mental peace, so that आप किसी के disagreements या drama या gossip या failed expectations या disappointments and frustrations को नहीं सुनना चाहते during probably after 8 o'clock or 9 o'clock. Make sure that you let people around you know about it, so that misunderstandings ना create हो. And it is healthy and it is very natural to share your frustrations with your best friend or with anyone that you want to share them with, but you don't want to be a burden on someone also. कभी कभी क्या होता है ना, people are very sweet to tell it to your face कि I'm not interested or I don't want to be a part of it. So make sure that you don't become a burden on someone, and you don't be someone's 24/7 free therapist also, and you don't make someone your 24/7 free therapist, because it is okay to maintain your own mental peace and have your own boundaries and respect किसी और के boundaries also.
रोना नहीं हुआ है. Now this is a topic which can consume an entire series or an entire video, but I'll just wrap it up very shortly. Communicating mindfully is super important कोई भी रिलेशनशिप में, बिकॉज कम्युनिकेशन इज़ अ टू वे स्ट्रीट. तो कोई बात करता है, कोई रिस्पॉन्ड करता है, बट समटाइम्स क्या होता है, जब कोई बात कर रहा है, वी नो देम सो वेल, वी टेंड टू कंप्लीट द सेंटेंसेस और वी गेट डिस्ट्रैक्टेड. हम फ़ोन पे चले जाते हैं. नो, हाँ ठीक है, बताओ क्या बात कर रहे हो. दैट कैन पुट पीपल ऑफ समटाइम्स. बिटवीन बेस्ट फ्रेंड्स एंड क्लोज फ्रेंड्स इट्स फाइन, बट वो लोग भी पुट ऑफ हो सकते हैं. दे माइट रिफ्रेन फ्रॉम शेयरिंग मोर इन्फॉर्मेशन नोइंगली और अननोइंगली. सो मेक श्योर दैट यू हैव ऑल योर्स टू द सामने वाला पार्टी and you're listening to everything that they are saying, because that can put people off and you don't want that happening. It is said कि जो आपकी बातें बहुत ध्यान से सुनते हैं without interrupting too much and interrogating too much during a conversation, you get gravitated, you get attracted to that person more because you think कि वो आपको समझता है, वो आपकी बातें सुनता है, rather than आप ऐसे इंसान से बात करो जैसे आप कोई दीवार से बात कर रहे हो. सो दैट डजंट मेक सेंस. सो मेक श्योर दैट योर कम्युनिकेशन इज माइंडफुल एंड एम्पैथेटिक टुवर्ड्स द अदर पर्सन. Asking for a feedback from your near and dear ones is a major thing when you actually start applying it for self-awareness or to bring a positive change or to change a habit or anything for that matter. कोई project के लिए हो, आपकी life matters के लिए हो. Life matters is also my dad's channel, so please subscribe. अगर कोई लाइफ मैटर्स के बारे में हो तो, एंड इफ़ यू आर टेकिंग दोज फीडबैक्स एंड अप्लाइंग इट इन योर लाइफ, दैट मीन्स दैट यू आर गिविंग देम अ ह्यूज कॉम्प्लीमेंट एंड इट्स अ गुड थिंग इफ यू आर टर्निंग इनटू अ बेटर पर्सन एंड मेकिंग समवन एल्स फील बेटर दैट दे टर्न्ड यू बेटर. तो डबल प्रॉफिट हो गया. The last thing to consider in any relationship is by letting the सामने वाला know that they are capable of doing something without letting the सामने वाला know that you are telling them that they are capable of doing it. Judgmental ना होके when you know आपके friends के ideals and principles and by what values they live by, to keep that thing in alignment in their life. Make sure कि आप उनको directly कुछ ना बोल रहे हो, because let's be fair and frank कि no one likes being directed and being told कि भाई तू ये गलत कर रहा है लाइफ में. Most of the people usually protest against it and do the same things that you don't want them to do it. तो डायरेक्टली नहीं, क्वेश्चंस वगैरह पूछ के, उनको सेल्फ अवेयर करके, उनको कॉन्शियस करके ऑफ देयर चॉइसेस व्हिच दे आर गोइंग टू मेक. दे माइट फील एम्बैरेस्ड इनिशियली कि आप उनको हिंट्स मिल जाते हैं कि आप उनको क्या बोलने वाले हो, बट दे विल थैंक यू लेटर टू कीप देम अलाइंड विद देयर वैल्यूज़ इन लाइफ. सो मेक श्योर दैट यू होल्ड पीपल अकाउंटेबल इन लाइफ टू. As I said, no relationship can be on a constant emotional high, so so strike a balance. And if you feel like I have missed out anything in the video, write them in the comments below and subscribe to my channel, like this channel, share it with your friends, and that is it for today. Thank you.